Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Килсан тӀелатар дан кечам барна шеконаш йолу нах лаьцна ГӀалгӀайчохь. Нохчийчохь тӀаме хьажийна нехан терахь лакхадаьккхина. Ткъа Кадыров Рамзанан кӀенташна керла совгӀаташ дира. Цунах лаьцна кхидолу чӀагӀ дуьйцур ду шуна Маршо радион 78-чу подкастехь. Нохчийчохь хиллачу кӀиран коьрта хиламех лаьцна дуьйцур ду шуна ас, Эрсно Казбека. Маршалла ду шуьга. ГӀалгӀайчуьра Наьсар-гӀалахь, Канташева эвлахь къайлахчу сервисан белхалоша ялх стаг лаьцна. Уьш бехке бо Сунжера Езачу Покрован Богородицан килсан тӀелатар кечдарна, дуьненаюкъарчу террорхойн организаци юкъахь дакъа лацарна. Дуьйцуш дац, муьлха организаци ю иза. Лаьцначара диверсин-терроран акцеш кечъеш хилла боху бакъоларъяран органийн белхалошна, динан объекташна дуьхьал. Шаьш карадаьхкинчул тӀаьхьа иштта мукӀарло дина цара бохуш, хаам бо пачхьалкхан ТАСС агенталло ФСБ-н тӀе а товжуш. Лаьцначийн петарш теллина. Ницкъахойн дӀахьедарца, цара кечйинчу къайленехь карийна куьйгана оьккхуьйтург, герзаш, цӀе яккхазчу террорхойн организацин билгалонаш, ткъа церан телефонаш чохь гӀалин, хьаннийн хьелашкахь тӀом муха бо, лоьлхуьйтурш муха кечйо хьоьхуш материалаш хилла боху. Террорхойн организацехь дакъа лацар, теракт кечъян кечам бар аьлла артиклашкахула бехкаш дехкина лаьцначу кхаанна. Вукху кхааннах шеконаш ю бакъо йоцуш герзаш лелорна, тӀелатарш кечдарна юкъахь хилла аьлла. И бакъ дуй хьовсуш зераш деш бу талламхой. Мангал баттахь Дагестанерчу килсашна, синагогашна динчу тӀелатаран кепехь дӀахьалхашо хилла церан рогӀера теракт аьлла тӀаьхьо дӀахьедира республикан куьйгалхочо Калиматов Мухьаммад-Ӏелас. Лаьцначийн дагахь хиллачух дуьйцуш цо элира, цитата ялайо: «Кегийрхой атта Ӏехало радикалан исламан идеологин машанехь». Карладоккху шуна, мангал беттан 23-чу сарахь ХӀинжа-ГӀалахь, Дербентехь килсашна, синагогашна цхьана хенахь тӀелатар динера масех герзаш волчу стага. И бахьана долуш вийна 26 стаг, шайн юкъахь 16 ницкъахойн белхалой, масех маьрша вахархо а волуш, царна юкъахь вара 66 шо долу килсан мозгӀар Николай. ТӀелеттачу пхеа стагана герз диттира. ТӀом толлучу Американ институто ма-дарра долчу тоьшаллина тӀе а тевжаш, хьесап дира, цунна бехке хила тарло Исламан пачхьалкхан Къилбаседа Кавказера гара Вилаят Кавказ олу террорхойн тоба аьлла. Оцу юкъана ГӀалгӀайчохь тӀаьххьарчу шерашкахь цхьамогӀа тӀелатарш дира полицин белхалоша. Ницкъахоша иттаннашкахь нах лецарх хаам бира. Масала, кху шеран заздоккху баттахь Оьрсийчоьнан леррина сервисо тӀом бира Карабулакерчу нах бехачу купахь. Кадыровхой юкъахь болуш Санкт-Петербургехь лачкъийначу Нохчийчуьра яхархочун Сулейманова Седин доттагӀчо гӀалара ницкъахоша йоӀ дӀайигинчу полисхошна дуьхьал бехктакхаман гӀуллакх доладе аьлла тӀедожийна. Талламан комитето динчу дӀахьедарехь Потяева Ленас билгалдоккху полисхой шайн йолчу бакъонел тӀехбевлла хиларх. Потяевас хаам бина, шега хеттарш дечу заманчохь аьтто белира шен таллам бар тӀеделарх лаьцна хаа. Цу тӀехь мукӀарло до цо Сулейманова Бертас Санкт-Петербургера дӀайигарх, хаам бо СК SOS бакъоларъяран проекто. Потяевас тӀетоьхна иштта ша полисхошна дуьхьал дӀахьедар чудаларх, хӀунда аьлча цуьнан доттагӀа харц бахьанаш дӀалаьцна йолу дела. Полисхошна дукха дика хаьара шаьш лелориг, амма хӀетте а лецира иза, адвокат цхьаьна а ца кхоьтуьйтуш, сихонца Нохчийчу дӀайигира. И зуламан кеп ю, оцу хеман декъашхошна дика хаьара шаьш дийриг зулам дуй. Оцу харцонан гонехь мел волчунна таӀзар дан лаьа суна, элира СК SOS проектега Потяевас. Нохчийчуьра талламан комитето Сулейманова доьза ярах долчу гӀуллакхана таллам ца бен масех бутт бу аьлла дагадаийтира товбеца баттахь бакъонашларъярхоша. Бехк-зуламан гӀуллакх долийра заздоккху бутт бовш эзарнашкахь бахархоша кхайкхам бинчул тӀаьхьа. Сулейманова лачкъийра 2023-чу шеран марсхьокху баттахь. ГӀуллакхана юкъахь дӀахьедар динарг ю аьлла билгалъяьккхина ю Потяева Елена. Стигалкъекъа баттахь хеттарш дира цуьнга Нохчийчохь. Мангал баттахь Сулейманова Марияга дагахь хиллачу Кудрявцев Станиславе. 2022-чу шарахь Сулейманова Седа шен доьзалера дира. Ца везачу стаге марех дуьхьал хиларна, доьзалехь хаддаза девнаш латтарна. 2023-чу шеран марсхьокху баттахь Петербургехь лачкъийра йоӀ. Цигахь дакъалоцуш яра меттигера полици а, маьршачу нехан духар доьхна Нохчийчуьра ницкъахой а. Седа дӀайигира Нохчийчу гергара нах болче, ткъа гезгмашин беттан 4-чохь дуьйна цунах хууш хӀумма а дац. Украинан Херсонан кӀоштара дӀалаьцна дозанаш тӀера докъара аракхехьа долийна Оьрсийчоьнан масех компанино. Беларусина латтадо цара докъар, ткъа цигахь цунах ялта а дой, экспорт йо кхоачашхьа пачхьалкхаш. Иштта яздина ду Беларусин талламан центро украинхойн киборг-хакерийн вовшахтохаралло, оьрсийн Маршо радион «Схема» проекто юкъахь бинчу талламехь. Цхьайолу фильм йоьзна ю Кадыров Рамзанан гергарчу ИсаевгӀеран доьзалх. Соьлжа-ГӀалахь регистраци йинчу «Торгтрейд» компанино оккупаци йинчу Херсонщинера арабаьккхина шарахь луш болчу бараман ах, 2,6 эзар тонна. Нохчийчуьра 77 шо долу Мулаева Розин долахь ю и компани. Цунна цӀарах йолчу номерца телефон тоьхча жоп делла Соьлжа-ГӀалара финансийн департаментан администрацехь болх беш волчу Берикханов Темирлана. Мулаева йоцург Берикханов воьзна хилла Исаев Зурабца, Исаев Хьусайнан вешин кӀантца. Исаев Хьусайн вара Нохчийчуьра пачхьалкхан кхеташонан куьйгаллехь. Кадыров Ахьмадца цхьаьна вийра иза 2004-чу шарахь стигалкъекъа-беттан 9-чохь «Динамо» стадионехь динчу эккхийтарехь. «Торгтрейдан» долахочуьнца Исаев Зураба болх бина финансийн департаментехь. Цхьаьна Мекка хьаьжцӀа а вахана и шиъ. Кадыров Рамзанан гергара доьзал бевзинчул тӀаьхьа цуьнан бизнесо алсам пайда бан болийра. 2023-чу шарахь регистраци йинчу компанин тӀебогӀу пайда 50 эзар соьман тӀера 200 миллион соьме гӀоьртира. Талламча дийцинера, Берикхановс шен компанин оккупаци йинчу территорешна тӀера ялта Беларусера «Трел Эксперт» заводана латтош ду аьлла. Цигахь оцу рапсах даьтта доккху, цул тӀаьхьа кеп-кепарчу пачхьалкхашка кхачадо. Ю царлахь Израиль, Малайзи. Оцу юкъехула Нохчийчоьнан Ӏедалхоша кест-кеста дӀахьедо Оьрсийчоьнан Украинана дуьззина тӀелатар дарехь дакъа лаца хьийзош болчу нехан терахьах лаьцна. «Новая газета Европа» зорбанан гӀирсо дийцарехь, и терахьаш даьстина ду лараран хьесап лелорца. Шаьш эскархой бац багарбеш, тӀеман зоне дӀахьежийначу эскархойн хилла командировкаш ю дӀалоруш ерш. Массо а регионашкара вербовка йинчу лаамхойн беа баттана доцу контракташ до. Цул тӀаьхьа уьш карладоху. Масала, эскархо шен доьалгӀачу контрактехула гӀуллакх деш велахь, доьазза лорур ду и. Нохчийчуьра эскархойх дерг аьлча, царна леррина ротацин система ю. ХӀора ах шо мел дуьйлу хийцалуш бу уьш. Иштта хӀора командировка юхалоруш ю церан. Билггал хууш дац Нохчийчуьра тӀаме хьажийна эскархойн бакъдолу терахь мел ду. Иштта хууш дац царех муьлха дакъа ду Нохчийчуьра, маса вахархо ву царлахь кхечу регионашкара. Нохчийчоьнан куьйгалхочун 16 шо долчу кӀантана Кадыров Адамна республикан лакхара совгӀат дина — Кадыровн цӀарах орден. Даханчу шарахь Соьлжа-ГӀаларчу СИЗО-хь Къуръан дагорна бехке вина лаьттачу Журавель Никитина йиттинчул тӀаьхьа хӀара цунна делла 10-гӀа совгӀат ду. ХӀетахь 15 шо бен дацара Кадыровх жимах волчун. Полици дуьхьал хилира еттарца доьзна цунна дуьхьал бехктакхаман гӀуллакх доло. Цул тӀаьхьа цунна елира Нохчийчоьнан турпалхонан цӀе, республикан куьйгалхочун кхерамзаллин декъан куьйгалхочун дарж, лакхара орденаш елира ГӀиргӀазойчоьнна, Кхарачой-Чергазийчоьнна, ГӀебарт-Балкхаройчоьнна беркате гӀуллакхаш дарна аьлла. Иштта елира цунна Даймахкан сий орден, бусулба умматан гӀуллакхаш дарна медалаш. Спецназан университетан куратор, шен ден кхерамзаллин сервисан куьйгалхо хӀоттийра Кадыров Адам. Нохчийчоьнан куьйгалхочун 17 шо долу кӀантана Кадыров Элина медаль елира Нохчийн Республикан гӀуллакхаш дарна аьлла, марсхьокху бутт бовш. Медаль елла цо спорт кхиорна, юкъараллехь гӀарадевлла гӀуллакхаш дарна аьлла билгал а доккхуш. Кху шеран зазадоккху баттахь республикерчу боксан федерацин президент, «Ахмат» спортклубан коьрта директор хилира Кадыров Ӏела. Амма цу даржашкахь муьлха белхан Ӏалашонаш кхочушйо цо билггал хууш дац. Цу юкъехь шайн йоцчу цӀерашца Париже дахана даьхкина хилла Кадыров Рамзанан зудабераш. И гучудаьлла агентство гӀирсан. Церан документаш тӀехь Мусаева аьлла фамили хилла язйина. Ала дашна, оцу фамилица Кадыровн хӀусамненан Меднин Москвахь чу-ара ца баккхало бахам бу. Кадыровн йоӀарий Париже бахарх хиъна Оьрсийчоьнан доза хийцарх базера хаамаш машане нахала бовларца. 2017-чу шеран товбеца-беттан 12-чохь Соьлжа-ГӀалара гӀаьттина Париже даханчу Кадыров Рамзанан кеманахь хиллачу пассажирех информаци ю цу тӀехь. Муьлхачу Ӏалашонца уьш цига баханера, цигахь цара мел хан яьккхина хууш дац. Пассажиршна юкъахь бу Кадыров Хедин, Каринин, Табарикан бакъйолу цӀераш, ден цӀераш, уьш дуьнен чу бевлла денош тӀехь яздина паспорташ долу нах. Амма документаш Мусаева фамилица делла ду царна. Кхуьий йоӀ хӀетахь 18 шаре ялаза яра. Агенталло дийцарехь, хӀинца а лелаш ду и паспорташ. Иштта кеман тӀехь яра Кадыров Рамзанан шолгӀа зуда лору Хазуева Фатима, цу хенахь 5 шо долуш хилла Кадыровн йоӀ Ӏашура. Цуьнан паспорт Хазуева фамилица делла ду. Официалехь и Кадыровн Меднин йоӀ ю аьлла ду. Амма фамили дениг ю лелош. Кадыровх талламаш бинчу «Проект» зорбано чӀагӀо йо Ӏашуран бакъйолу нана Хазуева Фатима ю бохуш. Кадырова Медни, Хазуева Фатима, КадыровгӀар Табарик, Хадижат цхьамогӀа пачхьалкхийн санкцийн тептаршкахь бу. Дукхачу декъана Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн, Японин, Евробертан, Украинан. Нохчийчохь хьалхарчу классан дешархошна цхьаьнакхетаре кхайкхинера якутхойн ахчанаш дохучу тобанан хьалханча. Украинерчу тӀамехь дакъа лаьцна, цигахь беллачийн берашна леррина Нохчийчохь вогӀуш тоьхнера «Къилбаседера къилбе кхаччалц» аьлла акци. Оцу цхьаьнакхетарехь вистхиллачех цхьаъ вара Якутехь бехке вина Ким Евгений. Масийтта шарахь нахана кхерамаш а туьйсуш, цаьргара бертаза бахам схьабоккхуш лелачу зуламхойн тобанан куьйгаллехь хилла ву иза. Акци хӀоттош харжийнарг Кадыров Ахьмадан фонд ю. Цунах лаьцна кӀорггера информаци зорбане яьккхира Даймохк ларбархойн пачхьалкхан фондан социал машанашкахь. 2018-чу шарахь мангал баттахь Ким Евгенийна 12 шо хан кхайкхира Якутехь уггаре а лакхара кхерамзалла латточу набахтехь такха. 2013-чу шарера 2015-чу шаре кхаччалц цо шен вешица, вуьйш волчу кхин а цхьана накъоста цхьаьна 18 сов низамехь йоцу транзакци йина нехан бахам бохкарца. Цара зенаш дина хилла цхьааллехь болчу баккхий нахана, кхаа боберана. Динчу зенан барам 21 миллион сом бу аьлла. Хенал хьалха ша Ӏехийна хилар гучудаьллачу эцархочунна кхерамаш туьйсуш хилла Ким немцойн жанжахьалица, СекъаӀадца. Кхелан сацамера хаамца, 2030-чу шо тӀекхаччалц набахтехь Ӏен везаш вара Ким Евгений. Украинерчу тӀаме иза муха кхаьчна, ма-дарра хууш дац. Даймохк ларбархойн цӀе йолчу фондо билгал ца йоккху цо тӀеман гӀуллакх дина меттиг. Амма меттигерчу Telegram-каналаша яздо, йийсархо ЧВК Вагнеран декъехь тӀаме вахана бохуш. Цу тӀехь ас дерзадо, аша ладоьгӀира хӀора кӀиранах Маршо радионо арахоьцучу 78-чу подкасте. Нагахь шаьш кхерамзаллехь делахь, тхуна гӀортор ян лаам белахь, хӀоттае лайк, язъе комментарий, тӀаккха вай гонаш шорлур ду. ХӀара подкаст шуна леррина дӀаяьхьнарг ву со, Эрсно Казбек. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.